guys, kita punya Barbie namanya Askana. Dan kini aku punya 5 Barbie dan juga punya 1 Barbie dan 1 cowok. Coba tunjukin Barbie-nya. Oke, ini dia Barbie yang lemas kita. Yang nggak bisa ditekuk ya guys. Oh, iya. Nah, satu lagi masih ada ya. Ini dia Barbie yang nggak lemas. Itu Barbie apa itu? Ini Barbie-nya cantik, tapi rambutnya bisa dibedain. Namanya siapa? Namanya Arata. Dan ini si lemas. Dan ini bajunya. Bajunya liatin. Ini bajunya ada pitanya. Nah, kita punya. Ya, apa lagi guys? Mungkin ada baju. Guys, punya baju lagi, ternyata bajunya jatuh. Ini guys. Kita taruh ke sini. Ya guys. Guys, ini dia pertama kali Barbie cantik. Iya. Itu beli di mana? Ini kan beli di toko mainan. Nama Barbie-nya siapa? Ini namanya Barbie-nya, nama Barbie Arata kan Mita. Mita bisa ditekuk. Nah. Oh iya, tangannya bisa ditekuk ya? Itu murah apa mahal? Murah. Berapa duit? 5.000. 5.000. Kita taruh. Dan ini dia Barbie pertama kalinya. Tapi bajunya aneh ya, bisa copot. Dari tadi pertama melulu, yang 1, 2, 3-nya mana? Ya 1, 2, 3-nya kan nggak tahu. Ya kita kan harus bersahabat. Maklum guys, baru 4 tahun. Nama kamu siapa? Nama kamu? Akar. Nama kamu, bukan nama Barbie. Nama kamu siapa? Ansa. Namanya siapa? Kalau ditanya, kalau ditanya bu guru, kamu siapa? Ansa. Suci. Ya udah cuci. Nama kamu siapa? Gue pindah. Gue pindah. Bukan, nanti ditanya temen-temen. Iya, gue pindah namanya. Mana lagi? dia. Mana lagi guys? Mana lagi Barbie-nya? Kita punya 2 Barbie lagi. Ini dia Barbie-nya pertama kali tadi. Pertama melulu. Ini mukanya Tahu lagi unboxing. Bajunya kayak gini, dia bisa ditekuk juga kakinya tapi. Nah, ini dia cowoknya nggak pakai baju. Telanjang. Jangan diliatin guys, malu guys. Enggak lah, kan ini bukan manusia. Guys, ini dia. Ya kan, dia pakai cangcut. Aduh, nggak pakai cangcut itu guys. Nggak pakai celana, nggak pakai baju. Ini gembel guys kalau nggak pakai baju. Nggak boleh gitu, belum kebeli baju gitu. Bajunya hilang guys, dimakan tikus ya. Udah taruh Jul. Dan pertama kalinya kita punya kasur Barbie. Pertama kali melulu. Ini dia guys. Ada tangganya. Ini belakangnya kayak gini, terus belakangnya dia kayak gini. Di sini. Di situ ada apanya guys? Ya kita ada kasurnya guys. Ya. Nah, ini ada tangga pendempet kaki. Ini untuk menyender. Ini bantal guling. Di bawahnya juga kasur. Oke, taruh ya guys ya. Iya, taruh dulu. Liris dulu guys, liris dulu guys. Jangan taruh di situ guys. Di mana guys? Di sini guys. Nggak kelihatan kameranya guys, tuh jatuh guys. Udah dulu ya guys, kita mau main dulu. Kita mau makan dulu guys. Jangan guys, kita bukan mau Dadah. makan. Dadah, nanti kita unboxing lagi, tapi ini masih ada. Oke guys. Bye.